Колонто тарис урбет ордис кунен, неделя кунен оптуру нюк, и те, кие хенен кунди кречлер бит, биеги, кие хенги, хага сефирге, улебитин сагалубит. Отто бюгин ими боларын курдук, эхигин интерхиргетер, олох, арас, урттерин тухонан кепсетиях бит, табарга, сыны урдехнин ким контуруллуруй, сахалартан бастыка атом шиги, Иоган Максимовы кытта кепсетиях бит, и те, итилар готтон эхиги бяга татилях, саналах боллақатна кепсетих хамытынан биеги, ватсапут нюмеригер саналаргатын сурье не харингденің арабыт, ағыз 910, 2019 сүрбекке 612. Оттым білген үгіз Джон Сергей Джейтігер олырор болуқтақ, бары Джейтігер жейлерге үлелелелеға көхінерілер, оны тағанан оғылыр оттым білген карникулғы хыджалар, онна ағым састақ Джон үсті түгіл әгіне санадады бұд, Джейттен тақсы баққа, арас Джон тоғырғыр сірігер мұсты баққа, бары білген ғырыттан сірақтақ боларға олар күтігарың арауыд. Басан тұран дұрубияғы тұғығар, кенен тулалыр әгі дұрубията топсарын тұғығар. Онан оттан үсті түгіл барғытын ғырыны көйерге қаз бейдігітін ғыңырабыд. Отон білеген бігеха мұңытан ирденірінен медицинский маска болар, оноха сахасенолық тоқтыры маска соғыттан бейлері тіктерге көхілілілер, бор босқо тенгетелілер, аны қолыбыра бұ жүкізгі қорыққа көмілік кампания састақ жонғанан маскалары тіктер онына босқо түнгетер. Бұ үйте сана ақсеттігер бару урманниттері мекіттерге ыңырар, қаңылыс лұғын тәнші даусы сағуғын 5 лақыз көлінімі тәрбет ұпысынектер түмсі өтеме социалны кені кітті кіттіғын ағым састай жоңға маскалары тіктілер. Оны ағын бүлігі үтчет салаты маскалары босқа түнгетті. Кебейі ұлығын електрігі орынның тілтілерге ремей маскалары деген қыджағыстырға, оны қымматтырға түнгетілілер. Бәғаға бігеға меватсабынан хүрелерді айқал культура кейінің ләхеттері әме масканы деген әлінеға түнгетілілер ден. Иті құрдық әйгі ме бәғіт бағар туамен қамсағыннақ болақ қатына, өте санаға бұл білеген Джон Сергей Джейтігер олар ұрттыген егер бәғіт тоғы өте санағының ұрбы құтын, ол қамсағыннықтың бігі WhatsApp-ын нөмерігер сұры ек құтын сөптенің ұрабыд. Оттын кім сатан тікпет білен тұра тұлғарғы көхелілер, маныға маска ғына тәтіп бе сол көбайттан түхінчағы тие қалбаңныр әбет сұры құрық еддерге. Оның маска ғына тұн өтенге асуел санатын қайдық контроллулары, етен бұт ұғының беге Сахар Республикетін сығына білетекетер сударыстығына кеметтетін берісі дәйтілі Антонина Винокурова нүкітті кепсет екпет. Антонина Борисовна бүгін беге қавайберінан себәскі тақсан олырыр. Өтеке ғана Антонина Борисовна. Үтеке хәні. Әйгі ме жағы ойлағы көстіқіп болар аға? Суық бігі тұн штаб бігітінің үлебітігер үлелі елір ұрабыд, ата көлі әйтпіт үгізетті жағы үлелі елір ұр. Бес кей үлебітігер бар бұд. Тантани Борисовна, ити білеген Джон атығылағар маскатын ғынаты бейхентен тұхынчаға дері қалбаңныр дейін әтелілер. Итін контролланар да ити ғана? Аха, бігі бірақпытын тұғанан тұрабыд, әрген нәрбақтықты дейін. Олы бәтер аптекалар ұрысқоттарын бірағыд. Манна бұ бігі бұғар нәрбақты бұд, әті ғостқа әппеттігер жүнгінәк медицинскай маскалар ғатарханар, онына аптекандан нөңе атланар болдықтарына. Әтіндік маскаға. Онтан әті тар жонлар бәйлері деген атылырлығар әтінде бігі сенаны бұғар бірақпыз соқ. Ачығына аптека кәлбет масканы ері қонтурылдыр болақ бітті? Оннық, аға. Госқат бетті әр медицинскай маскаға. Онтынче, МК оннасқа табардырға сыны үрдегінің тұғынан білдерігі аныме бұға лейіне қолбам бұты бітті? Че сыны үрдегінің әтерге, оныға чен нөмір білген экранға көстен тұрар, көрәтшілер бі тетіндеме бағыр туамы сыны үрдегінің білетәе пұлақатын әрі еқатын сөп сыны жүгіне государственның контролданмат, ол ғынан барам беге ұғық қотығы регион болар бұл бұғытнан әме бірақтақ бұд, әрген нәрбақтытын бұғырға, ол бірақтынан тұғынан олар практически ұғытық субъект болы бұд. Россия дүнен, оның әте бірақтын беге ұлықта бәйні салайыны орданы ретерден тұра бұд, ол бұғытнан әлі бет, оның әте февр әме бұл телефон мұтың келдерін тұрарабыд, сұғал телефон мұтың. Оның тұғы нөзі звонок ербітеттен түрдің бір мағанын бары білді біте.
инсюкирбит, онтон отут бирин бербертке аста, онтон 15 сынаны кехи. Дакастанна, мантан 11 жоқтай коракта, бұл жоннорғы білеген бігегет административны жылалары тәриеммет білеген көролору бұд. Страппыт женгенектон улахан, урбаниттарға биохан тенінші, онтон юридическе херей боллақтарына барыстарын икки төвіл төбілләмет страппы бұд. Онны білеген отоке бұл коронавирусынан себәстен маны білеген отсурочкаларды бұд. Бо отсрочка биттағына бо тоқтаныға бұхары ұлғақпыт. Онтон, бо білеген ассына тегареме үмсілер керелерінен себәстен итежі телефонмыты үләлей тұрар. Онны бүйінгі тұрғынан оған ағыс жылаттан сағылан түрдінікі әрейек едді. Бұ түрдінікі әрейектен жүй үгіс өтті білем дегінәк мұнық іспейек бұхетінен контролдан арсығына. Бо қолғыра қорат мәрі бұспыт іспейегерірек еректі барды сеналыра контролданар. Оны теспейегі кейбет сеналыра еталылар, әбетір опсайынан маңық білі бұхарат үліне әрер бұл простыра еталылар. Теспейегі кейбеттен қандық бір дұқталары? Аха, білеген әтем. Ағыз точканы бұхарды бұд, бұл ағыз точкаға білеген бігі жа административнай процедуралары сағаламыд білеген документтарын көрдіңді әқпет. Қанлық табардырғы сыны контролданы ребеттеу болдақы бұл үйт, сымыт, бұрдық, сақыр, үрес, гүречке, масарыта, оғаға, келеп, макарон, нахарыта, туыз. Өте ғаңа кейбеттір кәндекілер бір. Әт кәнсербеті, онына балық кәнсербеті бекерді, чай, пшыну. Оны әтебілі ұрат астырабалар. Мұрков, жабылыққа, хортоска, лук, қаптыста, банан, мандарин, огурсы, помидор, онына перес. Бұл маңны жы әме іспейек әте мән қаңыласын алдыра бәстәк қабар. Іспейектері практическеттен қорат онына мән қаңыласын, оның әте табар сүрін көріңе, кеғе олы ғортың қолталақ табардырды білігін контрол бар. Әті әппіт әті көстір телефонға әриен бігеға кәләңгет әті қатын сөп. Олғынан баран маңна бігеға әрденілер әхегеттен әхеге ақыт сөп, әхеге телефонғыт, маңны таңын қанлық мағахына, қанлық адырыға, онна мағахын әхеге әрәбәғә бар болыр, бұ мағахын қағайына кемін, епіта ду, олота ду, ол оны қолабыр қақысқа Әтінің квалифицированнай үмсүй кейді ғана отшағына бейді бейге бұманлық административна жылы тәрер бұрапты ақпыт. Атайте республика кең әмет болаға дейтені табардырғы ғанына қайда контролланыр оғытуй? Атын ұлыстыр бұқыты құты ұлыстыр? Атын әппетім құрдық құрдық бейге тіп алымошалар бұтын ұлықта бейіне салайыны органдары тілерден тұрабыт. Оны тағынан бұл тілердір бетігер бейге сөптіақ біліш тақтыры үйін көрін тұрабыт. Енегінен ұлыс кейінен айтсына Виктор балылар. Кенілер білеген нәделі айы мағахиннары кәриенлер мониторинг оңыраллар. Бүг әнекі кәмігесі үрдәбіл бүхетінен күн айы кәриенлер мониторинг көстер. Онына әтіні күнсі кейдіғына кенілер әме әтініне бұл үнсіні бігеқары болбаққа олықта бәйіні сылыны дағбағылығар әбәтәр прокуратураға мәйті хәкек қысы. Оны түн бігеті түргеннік қамсанар бүхеттен әті телефон келдерді бүйт. Аты тіпілеген экономика қалбан кәме бұллаға дейді, доллар ғаны түрді әне үгін ғынаға білдер бұллаға дейді. Олығы ғоқты күрдеп біттер дейін өтші кейі қанттан білен сөбі. Бәғе атын бүгін атынары бұллағына да? Әтініне бұллағына ол қолыбыр зону кейдіғана бігі документ әрді бейді. Оны бұ документі қолыбыр бұ атылатшы кейі қолыбыр бұ бәғе атын сынаға кені атыластаға дейді республика тағыттан бүгін ғырақан сыналақта бар кәді біт болдығына отшығыны кенеға бұ маңнық бұрға қоқ болан тақсыр. Анра поставщиктар сыналарын кемді контроллаға барды. Бұ қосударстының контролламат бігі әрген надбавқатын көребіт. Бұ поставщик сынатығыр кене сөптіақ бірігінің әппетту ағары бар бұтту де. Әмкес сыныр дәйіне білетін әрді білген? Әмкес сыныр дәйіне ұлықандық бәлет әммәт. Әті опсайынан әмке болда маңнық ары ятын. Әті астаңыз өттіне ағар қолыбыр әмке асқа де әппетін құты поставщиктар сыналарын кемді бұғар барабы соға өп болдағаны әмке іспейек бар. Алты үстін таққы әм төріңі бар ол іспейекке. Ол іспейекке кейдбет әмтерге поставщик сыныты күтті бұғылар. Россия правительствадың тәлітелеріне. Оны тағынан дойды таса төттен кейдбет импортный әм ол іспейекке ме кейлер болдағына ол сыныты әме контролданар. Онтон бігігі дәргеміт надбаққы тәбілілер, енегінен әм сыныта толғыру контролданар дейін әдемін. Бұл іспейекке де противовирусный препаратты бүгі сөткілері кейдәлілер. Оның маңна мия қолығыр
Эхиге көрдөк кутна сыана бэгэхэ маннык, бүгүн маннык кий болу кутна бэхэ камиэти телефонна этэн келек кутна сыап. Эти эм сыанатын толору бу комитет бэйта контролдур. Онтан ас сыанатыгар эти олықта бэйни салайны органнарын барар. Отчоғын эти үнсі кий бэтін кенеттен тута үлэ барбытнан, бэрбекке үлэ табарбытнан бар бұлади, да? Эбэтэр қасар хонук. Ага, главное эти учёные лог грамотно эти это тохтар бытом вопрос то бытег братин эпиетан берет Канада. А что она бы его кимика запросы там это тох документы кордюр бытен кимтен и тар бытен им билер боллак потна что она бит да конечно административное дело боллер. Антоним Борисович. Антон, бебет бага бытнан манник сулжанера ол мониторинг документ тумигунан болдун бебет бага бытнан тиен контролдур кимите брат пусок. Билигин уапсайнан урбанеттары контрол дур баболдан турар. Бары биле битти. Антон, бу минетерин була те запросы там мы документарный этиндеке расследование курты гитындар. Дяры ятын, эти проверка дяммет. Но санатан... Тюмеге хэн бит. Аннука, санатан эттэх битне че эмка уна табаргы хэнур дэхэнэн тухны этнерилэри джон отчоғына хаддак хэгэ улагатый джон тон. Дэнэ этэн сюбидэ чөпчулу хкара. Хамна хуриялдар. Сюбидэ тоғолан этэбэн аска сынага вопростар эбетер бага бача сына бүгүн бача сына дирей болмак кытна эхеги ити би эте телефон мотор келе кытын сөп 2901 балта эбетер локтаг бени салайны органын багылыгар үчү тери кытын сөп эбетер прокуратурага онтон маска онна эм сына тигер жети көстер телефонга рекалагат онна прокуратура берет барат оннотон билеген ите федеральный антимонопольный службага эме сорудак берилген турар. Холобур манна уже улахан тарилтелер, оптовай тарилтелер, бейбелерин икардыларыгар сүмелехенне сынаны үрдө тәртібәртелерігер. Жаман антимонопольный служба үлелер. Сөйіп, Жантанина Борисовна, бүгін бігеха бұ Сибайска Дақстанғын олыс тухалақ етінерін етінер біккер. Мақтанабыт, онытын көрәтшілі біттағыны бұ тұстақ етілергар хорюддары, ұллақтары болу генеріне біт. Сөйіп, дәхінер, мәлбақ етілер бар бұлайтшылар, хулағыр сетейлері мақтанабыт. Мақтап. Сәп. Ете көрді бүгін санатабын, бүгін Бехеха Сахар Республикатын сыйына билетчекетігер сударыстығына комитетін дәрісі дәтілі Антонина Винокурова Сибайска тақсы сылджан, бұл ғанырды әңігер бәйтін құрыдарын әтті. Оны оқыт төсі түгір санатабыт, ағыз 211-2 бейін ағуғын сүрбе 6 ден білгінте экранға көрдіріққа ол нөмерге реңгет сыйыны үрдәйбетін білетәбет болла қытына чопчу чолкайдік әтергетігер ұңыраллы. Кылғас рекламат оқыту бұд, онтан көрсе оқыт. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Финальная распродажа. Экономия 10, 20 и даже 40 тысяч рублей. Новая коллекция демисезонных пальто. 25 марта по 1 апреля. ДК Кулаковского. Свежая сладкая тепличная клубника из Приморья от 3 литров. Звоните 8 924 634 44 14. Алуроса акцияларын отутыз бригана Саха Республикатын отутыз бригана Российская Федерация баз билетигер отутет бригана көңілер гирге бар. Алуросан ологын 910 бриганын республикаға төлүр. Компания республика бюджетін аңарын толорон Саха серігер самай бөдөн нолық төлөтчіті болар. Маны тағынан Алуроса республика социальный сайдетігер сылайы 10 миллиардтан тақса сол кубайы угар. Руда хостур компаниялардан соғотоқ Алуросера акцияларын контроллур бакета сударства базбилитигер бар. Күндө аға састақ жоммут. Өскөтін ғырытыйбыт боллақытына бұрағы жиғатыгар ыңырын. ғырыдаққытына жүгас жоммут иккене делегер кірінісі тағығар тақсасы жиғыт боллақтарына бұтуынан қаянда бұрасқы білдерін. Апшестіне местелерге сыджиман, бұлгүтчу илигетін суына сыджин. Бұрас нада боллағына сонны тұты әрейін бәйіғіт әмтіне сатамын. Бұрдуқтан онында әмі чүгас жоңғытын әбетер социальны көмес ұлыспатын көрдіғін ұлларын. Коронавирус ұтары Дорубе Қырыстығылы министерстіветін ағыс линияты. Ағыс, ағыс сүйіс, сүйіс, 14, 0, 3. Thank you.
Күні көрәшілер бет білеген бейгеге правительство жетігер бұға қолбанна бұд, оныға Сахар Республикатын Елдер Хана Асен Сергеевич Николаев білеңі балығынені әйеқа білегендері оның коронавирус түтігер балығынен қайдағын болғайын көреуін ген үңра бұд. Хочу сказать, что она официально пока без изменений. У нас также 7 официально подтвержденных больных. Вместе с тем хочу сказать, что за субботу, воскресенье, понедельник у нас 5 положительных предварительных анализов здесь по Якутску было отобрано. И они сегодня все находятся в Новосибирске на подтверждении. Поэтому мы ожидаем, что в случае их подтверждения число больных у нас увеличится до 12 человек. Вот это включая вчерашний день. Все они, кроме одного случая, связаны как раз вот со следом ЯТЭКа, вот так мы его сейчас называем. Так. И в принципе это как раз из того круга лиц, который был выделен как раз вот как круг близких контактов первого заболевшего. Все они находились в обсерваторе, поэтому тут говорить о том, какой-то утечке и так далее здесь нельзя. Что касается вот случая с девушкой, прилетевшей из Америки, она, еще раз говорю, проявила сознательность, сразу самоизолировалась и сообщила. Поэтому вот опять же и она, и те, кто летел с ней, они все установлены, анализы проведены на сегодняшний день. Все анализы, которые есть у нас, они показывают отрицательный результат. Но вот по ней был положительный, ждем подтверждения теперь из Новосибирска. Еще раз хочу подчеркнуть, коллеги, что сейчас ситуация напряженная, так, но она под контролем. Еще раз говорю, мы работаем строго именно по тому алгоритму, который был у нас установлен, по тому кругу лиц, который у нас есть вокруг как раз первого установленного больного. Далее я хочу сказать, что сегодня я принял непростое решение, мною подписан указ в целях защиты старшего нашего поколения, которое наиболее подвержено влиянию коронавирусной инфекции. Я подписал указ о введении завтрашнего дня для населения города Якутска и городского округа Жатай для населения свыше 65 лет возрастом режима самоизоляции до момента окончания карантинных наших мероприятий. Вот. Он, я думаю, будет воспринят с пониманием, потому что, конечно же, еще раз говорю, мы должны в обязательном порядке сохранять здоровье нашего старшего поколения, которое очень много сделало для того, чтобы мы сегодня жили в нашей стране. И сегодня требуется от нас забота о них. Поэтому я призываю и жителей заботиться о своих старших, заботиться о своих соседях одиноких, если такие есть. Так. И, конечно же, волонтеры и социальные службы будут принимать все меры для того, чтобы обеспечить их лекарствами, обеспечить их продуктами. Мною даже также дано поручение по пенсионному фонду отработать так, чтобы пенсии доставлялись уже бесконтактно, так, не для того, так чтобы люди не приходили сами в пенсионные фонды. Будут приниматься и другие решения. В том числе я прописал в указе о выплате единовременной разовой помощи в 4000 рублей для лиц вот старшего поколения в городе Якутске и Жатае 2000 рублей вот после начала режима самоизоляции и 2000 рублей после окончания режима самоизоляции, если они его нормально соблюдали. Также мы сейчас готовим ряд мероприятий с городом Якутском в части ограничения работы точек общепита, которые расположены в торговых центрах. Они, к сожалению, на сегодня все-таки служат местом притяжения вот младшего поколения. Вот, достаточно большое там вот, появляются такие слухи о том, что вот там дети собираются, оттуда может болезнь распространиться, поэтому я сегодня предложил все-таки ограничения именно фудкортом в торговых центрах тоже сделать. Кроме того, сегодня мы до конца дня проведем совещание, в том числе с
теми руководителями, которые у нас находятся на удаленном доступе, и примем решение по поддержке малого бизнеса. Потому что, хотя мы должны поддерживать в целом весь бизнес, всю экономику республики, но сегодня малый бизнес нуждается в очень понятных, очень четких решениях. И я надеюсь, что до конца сегодняшнего дня так мы эти решения уже примем. Спасибо. Күнүк көрүшүлөр би ити курдук. Бу бир бутлуство жетиттен республикадагы штабтын би бу холбоно мод Айсен Сергеевич эпитетине хитти бит. Оно хоттон бу 6-15 терттин үһсастах, агам састах Джон Хаяндагыны жегитигер олорун диен сүбелете. Онон бу сүбени туханар гытыгар ыңырабыт. Оттон жеге олорун араз жарыктыр баллар, кинеге агык көһөп, оголору кытты чугас жоңутун кыттыттын кепсити кытын сөп. Ону таханан балыгыня уз тугуран турар, ондук бу манык түгенге бары эпиннестек болоун ген эгин ыңырылар. Сөп отту билеген эпипи курдук маскалар тиги арастан сагаланына, ме ватсабынын дагыны элбек сонуна тарган бутырол курдук. Бехес класс верна чите маска тиген Тарката хыджари хүйден сурах эмек элбите, онан бихеха Влад Чуркаев, иятин кыты Светлана Игоревна лын бүгін Чуркаевтыр джекерген эфирге тақсан олар олар. Үтөке хэнэн. Үтөке хэнэн. Ага, Влад, добрый вечер. Добрый вечер. Ага, чар Влад, скажи, пожалуйста, кто тебе сказал, что ты шил маски, или это ты сам придумал? Мне сказали шить маски мама. Мама, да? И кто тебе научил? Меня научила мама. Мама, да? И как тебе нравится шить маски? Да, мне нравится. Это очень занимательное дело. Угу. Сколько штук уже шил? Мы шили около 20 штук. У-у-у. А почему решил шить? Шить? Мы решили шить маски в связи с коронавирусом. Угу. Чтобы принести пользу? Или просто... чтобы принести борзу и чтобы люди не заразились коронавирусом. Угу, молодец. Светлана Кепсенгрова, пожалуйста, того бы и хана каллахиха? Тон интернеты коронавирусом вардо хавулана джонно маска кодэлдэрэ бит. Маска ханна вари, онна боростой блиад наразвай маскалар хохтарэ бит. Ону атак би сумка тиген джарлы бупыт. Эка сумка. Эка сумка деген таха. Жандар пакет онлар сумканы сумканнан тутунундар темет пакет агаятын экологияны карастаган ген темага бийге сумка деген халаппыт. Онтон буланын ди коронавирусунан хевестен маска деген көрүп өйдөн предложение келер бидин Владка. Влад буланын төбөлөсүп да. Кадыр, покажи Влад маску свою. Маска вот. Одевать. Ага. Технология какая, Влад? Форма какая? Технология заключается в том, что нам сначала нужно вырезать выкройки, затем соединить эти выкройки, прицепить резинки, затем это все сшить, соединить. И затем уже все обработать. Угу. Влад, молодец. А вот это вот продаете, да? Да, мы вот эти маски продаем. Ага, и за сколько продаете? И где продаете? Продаем мы за 100 рублей, так как решили, что это оптимальная цена. Ручная работа. Ханна, ты лыга ты? А то беги его на токсины, но это вот джанга. Ага. Махтанова Светлана, Влад, спасибо еще раз. Еще занимайтесь этим добрым делом и желаю счастья, успехов. Спасибо. Күнү көрүшүлөр билеген биге ме бүгүн колбоновот оперативный штабка онно Роспотребнадзор халайчыта. Саха-Якутия, продолжается работа по
выявлению наших земляков, которые прибыли к нам из-за границы. В частности, по спискам, которые нам передают органам Роспотребнадзора, передают органы внутренних дел, количество прибывших к нам в республику с 10 по 21 марта текущего года составляет 2013 человек. 80% списков людей органы внутренних дел уже отработали, то есть они выявили действительное местонахождение всех жителей республики в разрезе районов. Поэтому эти списки отработаны, мы уже направили все в районы. Из этого количества 50% жителей, которые прибыли, мы уже нашли, выдали им предписание с тем, чтобы они ушли в режим самоизоляции. И передали в органы здравоохранения в районах с тем, чтобы за ними назначили медицинское наблюдение. Ну и кроме того, это мы говорим о тех жителях, которые прибыли к нам вот до 21 марта. А с 21 марта уже в городах Якутск, Нерюнгри, Мирный, Ленск, Колдан, мы отслеживаем тех людей, которые вот по настоящее время сейчас продолжают прибывать к нам из-за границы. Таких людей мы выявили за последние 4 дня больше 200 людей. Они тоже ушли на самоизоляцию, и за ними назначено медицинское наблюдение на дому. То есть работа продолжается. Сколько человек задействовано? Наших служб хватает. Кроме того, мы в ежедневном режиме Министерства внутренних дел передаем списки тех, кто сейчас находится на режиме самоизоляции. И участковые во всех районах республики, в первую очередь самое максимальное количество находится в городе Якутске, они ходят по домам и проверяют, как эти граждане соблюдают режим изоляции. Поэтому к тем людям, которые нарушают этот режим, к примеру, когда к ним приходит участковый и не застает их дома, будут применяться административные меры наказания по статье 6.3 Кодекса об административных правонарушениях. Поэтому я призываю всех граждан республики, которые сейчас приехали из-за границы и находятся на режиме самоизоляции, пожалуйста, не нарушайте его. По состоянию здоровья наших пациентов, которые находятся в инфекционном стационаре, состояние сегодня стабильное. Значит, практически они все бессимптомные. Один пациент у нас есть с признаками междолевой пневмонии, который проконсультирован телемедицинской консультацией с научным центром исследовательским города Москвы. Значит, подтверждено наше лечение. Мы продолжаем его вести по тем рекомендациям, которые сегодня дают московские специалисты. Состояние его стабильное. Мы очень много говорим про самоизоляцию. И действительно, сегодня было принято очень, на наш взгляд, важное решение, поскольку мы знаем, что именно группа риска – это лица старше 65 лет, особенно с хроническими заболеваниями, а это практически 90%. Көтігірді бігеге Роспотребнадзор сақасырына ағы бар бұлын еттен салайшыста Маргарита Егоровна Игнатьева, онына Дұрубе Христабылын министері Елена Фраймовна Борисова брифиндерін түмігін өттін бұл балығыне білген қайдақ бұл бұтыны хетті біт, көндігір әтшілер біт, өссі түгіл санта біт, нүтілі тақасама изоляция ден бігеге бейе біт, бейе бітін қарыстан, онына тулылыр еге бітін қарыстан бігеге бөджеға олыр оғын ден өссі түгіл. Білеген бігеге қылғас тоқтауға бір еқпіт, ол кеніттен көнді көрәтшілер біт, әйхарынан ғарәтші әтін бұл бұғы линия қайдық үлелерін туғынан материалы көрді еқпіт, ол кеніттен Сахан Родынай артыға Зоя Багынанова жеға оларын қайдық бәйіні жарықтыққа, туғынан жарығырыққа сөбін әйхіққа сөбілән. Әпсияға оның көнді көрәтшілер бі болғойын көрәрің. Оныты бүгін Айсен Сергеевич әппетін күрдің аттығытығыр бар күн жағыстары, ағым састақ ғылдар күтін, аймақтар күтін, төріппеттер күтін көрі істесілден кенілгі қарыста бұлақты сұғынағынген ұңырды. Оныттын ол кеніттен мен білеген студияттан тақсам барамын. Бұ ағым
бу республике иннеке сайдыдын тунутун атам сахалартын соготак атам шикеган көрүш максимовы кытта кепсетиптит. Онон кинне кепсетитин болгоен көрөбүз билен токтонарк. Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33-13-28. Финальная распродажа. Экономия 10, 20 и даже 40 тысяч рублей. Новая коллекция демисезонных пальто. 25 марта по 1 апреля. ДК Кулаковского. Свежая, сладкая, тепличная клубника из Приморья от 3 литров. Звоните 8-924-634-44-14. Алуроса акцияларын отутүз бригана Саха Республикатын отутүз бригана Российская Федерация баз билетигер отуттөт бригана көңүлөр кирге бар. Алуросан улугун 910 бриганын республикага төлөйт. Компания республика бюджетин аңарын толорун Саха Серигер самай бөдөң нолук төлөтчүтө болот. Манытанан Алуроса республика социальный сайдытыгар сылайы 10 миллиардтан такса солкубайы угар. Руда хостур компаниялардан соготок алуросере акцияларын контролур бакета сударства базбилитигер бар. Күндө ага састак жоммут. Өскөтүн ырытыйбыт боллакытына бырагы жегетигер ыңырын. Ырыйдаккытына жугаш жоммут иккине делегер кырынысы тагар таксасы жут боллактарына бутуунан каянда быраскы билдерин. Общественные местелерге сыджыман. Булгутчу илигитин суна сыджын. Бырас нада буллагына сонно тута эриин бейгит эмтене сатаман. Бордуктан уанда эми чугаш жоңутун эбетер социальный көмөс улуспатын көрдөгөн ылларын. Коронавирустары Дорубек Арыстаулун министерствитин агас линияты. Агыс, агыс сүз, сүз, 14, 03. Саха Серигер Уэрэкка уанна наукага министерствата түйіннері күністері үлелер нөмірден нелер. Ол тұғынан бігеге ұйталайық бұд. Алло, алло, здравствуйте. Это горячая линия Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия. Слушаю. Ага, спасибо вам за вопрос. Все учреждения дополнительного образования должны перейти на дистанционную форму обучения с 28 марта. Так было направлено письмо Министерства образования. И в целях организации дистанционного образования по дополнительному образованию детей были направлены методические рекомендации от 19 марта 2020 года всем управлениям образования. Исюсеки, отдел общего образования. Здравствуйте. Здравствуйте. Биги был сахасерин наукага уанна уэрэкка министерствете. Бу линияны тариддибит. Бу тарапиттертен уанна атындаганы студенттартан, оголортон үгүс албак вопростор кирелдер. Окурдук биги бу сүрбагас чыгылаттан дистанционный уэрэкка көхөктэкбит. Уаннаттан бу коронавирус таргатыдыгар, таргатыдынан эми албак атын вопростор кирелдер. Тэгэн түргэнлик бэлэн болуғыт? Оттон бу горячий линияны тарыярга биги түргенниктерин не бидек кахап, тогу дейтерген биги министерство бетихинен эми атын горячий линиялар урукаттын бөлгілдер эте, колобыра государственный тогой аттестации кенигер круглосуточный ботах кынан баран горячий линиялах бид. Бу горячий линияны тарыярга биги ка анал специалистер ананылар, графиктора бигер кетилинне, оннаттон сасырда 9-тан 6-га дылы, онна кехе 6-таттан сасыры 9-га дылы ден жүгурстыва терилинне. Каны бу вопростар отук керендири? Отто элбектик, бихека билиген бу Саха Республиканы үрдүтнен бары уэрэк терилтелере, дистанционы уэрэк көхөр боланнар, үгүс элбек вопрос бу манна кирир. Тохолу бұра ханыттар керендири? Колу бұра биги дебитигер
интернет пит, он на компьютер бит сок полагана, а говдун хайдах холбу бути, он хайда дистанционный вераха кахавити ден, канак платформалары тухана биттен ыйталлар, он на тон бихигини келеннер тюрпиттере бихикаен бэвит, дистанционно манны кэн кобамба поллах бутна кимемет келен бихигини верите до холобры студент волонтердар бар болуқтары до ден ыйталлар, көмілхір жаннар дистанционный вераха көмілхірге ден. Билген бу дистанционный верахтахне барытын илен сагылган олорор БХК институт новых технологий ден бар. Бу балар билген БХК дистанционный верахка оголорбут төрбүттөрбүт осколорбут кайдак белемнахтерге ден мониторинг эттилер кетен. Оннотон эти волонтёрдары терьерге денге ме бу институт новых технологияга ме тоқс берді бі, задания берді бі, бұл маңна қайдақ толқыдуқ қағы бі, қолы бұры ұчыталар барын өретелілер дұ, әбетер күрджікті студентлары педагогической туханнақ өріқтағы қолыры ұғыта бұтту ден. Өті білген студентлар бі теме дистанционныңға көстілерді, өлін өттеті бапрос білен пақа ағас, маңны бігі өретек бі. Обаста болдақ сақы сирин олықтақтыра, өскөті негеге, бігі республика бұтығар, өрегіри бапрогығар, ыйытылардақ боллақытына беге ите телефонмыты рәрен келе қытынсып 5-6-9 сүйірбағыс нөмірге. Күннәрі түннәрі беге әй баппоростар ғытығар, оны ұйтықтар ғытығар әппептері бері сатық бұд. Салғы беге Зоя Петровна Багынанова ғағы жетті қытын бағар өт, оны біліңге балығы әнекені қайдық олған жағын тәрінәрін білек бет. Бәә, кеп келді. Здорово, Алексей. Я же тебя люблю, я же тебя люблю. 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 Ага. Чаан, сергасия. Вот он же. Осталган, да? Осталган, да, я хвала. Робу на билет там. Ага. Это не, билет у дорога мне. Джихай, калдра. Тугастыбын ден. Бапрос әлбақты көз көрі біте. Олеген бола туға қатыр бұнан. Қолымыр бұл пирашки. Қайды чиясетін оғылырын. Дөбәңді қайдан оғылырын көпсек бүлсіп. Бағыр жандар күтті ақтара. Оны бұл сенлерін ябылышыны пирогу өбірілдер. Оныға шығылатын ұлыр бұл. Оныттан әте олық тақсыманген карантин бұл бұл театрға. Хурбат я чихал, там я умею тахаланна, пока тон тухкал. Мусустар он угордил тетлер. Ага. Он оттон бастар ута, жиаколоран били келе бара уеремек хе, тейбе курдук эти монтон тон туара выхат булахтак поллаунде. Алихин отта жарык булунным. Жарыкнан бирга. Ол жарыгым боллагана билин жасаасаганы кепсиган. А то, ладно, кирпич пойдет на то. Буппа уровень, буппа гам да? А гам бурлади. Да. Чаранго куту. Чарантон. Буби на гадик тебе кляхпин. Ага. Буби ли и я кем ден нет богу кроме меня ден. Ага. Кина был бы юбилейгар. Ага. Это вот премьера тогда, она джогам Зоя Попова. Будете кать тебе кляхтабите. Бу и кита тут будто. Бу үшігін тақсары тұра, жек үйтемі нағай. Бу, ұрғаза, ағалай. Олақ жекте, жегінен болыны, бұ үйтіған болымын мәндік көрші өкі бердіқті өлі ағалайшы. Бұ тілдеті тілдер, жа бұ қолы бұра тылындағаны олақ сенсасия болуға дейді. Үйтені нағаз ол көйек үйтемін. Оны білі кейдері туаққа біде фестивал бұты болылар, туаққа опсы конкурсқа келді деді. Россияттан, екі кейін бейді ол, бейірі бейір. Оды жа наға долғы бұпыт. Ол ел саға сейті аға күнгенген тақсы бұдым, отта ті хабылы бұдық, ғана маған білен закрыта ету оқ болыр өз. Жүрілер көрілілер. Ендің анаттан. Қандығар осы, талақ байдық.
Арахеттулан келді ола. Ола жекті болар жекті. Ол енді. Түмні бұрпақ жүгей? Әсі бұрпақ түгін. Мен ием күру бұрпақ тақ болар. Шекені бұрпақ надыр, ол емен білгенден бе. Тоғылыр ба бұрпақ әрді мен. Жа, ябылша, пирог. Бұл тиясеті олық судыр, көбе аға жиятырын құрау құдын. Табыққынан ға де. Әті тиясеті болы тұғы де. Икі мұтылаған. Бес лошқа, чай, соловай лошқа тұғы. Масар ғыты. Оны сылас, бір стакан тұста ғу. Бүтті, оны бұрдық. Оны бұққиян, бұққиян бар ғыты, лапсаға күрдік бұққияған. Оны балтыра жаңыз Жол кәнеттен әйтіп бұл қолбір чөбірі әктің ұрық көсіп, нашинкатын қайда барады. Үрдіғам дағас, мен негіз? Мен бүгін әйтіп қартуасқылақ бүрі, онында тұшын көп бүт. Аха, ұлық үрдіғам. Әйтіп сенім, білігім бар ол, наға жөйдік тұрықтыр. Оттын онында туығын ағаны дейір боллаққа. Ота театр үлеттір боллаққа. Мен күйім, күрі күйім, Элизабет Потапова әйтіп келедір сәрге еқтенге. Оны ағыты болдығаны Федот Потапов бұл 9 жылын тол бұты, түрі бұты. Оны ұшырда оғыз ағым дейін кенеген ұрыян қалылар бұты ол. Қайда ұнға ұрақын ұлықты, қәттіс қыласқа дұлы еппетін еті қойынан ұғытын құрген үлдіреген жібарды. Оны де Лиза болдығаны білі 5 састағыр кене Мамады ұқ бол бұты. Оныттан ағатығыр үйтілінді ағаты 5 жыл. Оныттан ол 5 жылар бұттан әкізім кендерге күйрінден ебі ғытынан күйір бетім. Оның ол күспір ағам ден моноспектакл сценарийін сұрия бұн. Оның болына туықтым қоғанынан Сарғыланы көлдері ба айығы талғабы күтілі ден амма туғынан қоғаны қолбу-қолбуын оны ол композициядын толқойды ойды бұн. Ол бұғар болдағана семер, ұлған сенім, Федот саға нефті, транс нефті, газ тенгілі дейір. Сынып жәнеға нашәлінік. Оның болдағана масылатығыр чехол тігі. Өрі үйден панну. Аха. Тауды тақы тол, кем Ольга ванының бәдің кені түкті бүді. Оны маны көрдір бүді сені, ой, какая радость бүді. Олың болдағана маны көрі үйден әтіндік. Құрды тұған ақылы еттірі мүнер бұн ақылы ұты бардын. Күнді көрәшіндер үші, дүк көрінер бұл үйелі үйден панды оны? Үйелі үйден, аға. Қырғауы да қырғауы. Жәті бұл үйем ден ғыджар кенегелерім бұл ұталды. Манттыл ұйығым бұл манна ұшырда ұсағым дейін, онында бұл сарға көлдір өттін кенеген бәк болдығады. Ейін қаттан кәлдерің қойды? Ейі, ейі де. Ейі бұдақына өне келді өшіғой бау болдағады. Асырдаттан бүгін туғыланды бұл еден болар. Оты оны Лизаны екен күттіген ұры болып болдағады. Оныттан жа бұл теге яқтақ сүкінінің бұл тұралылар. Оны те Лизаны әкел де бүтін мана қайдақ аттырарға. Ден. Күнді көрәшілер бұл Зоя Мен балығы не өтті өлтен бір қанымында ағар бұлады. Коронавирус қайықпы тәңдігін, онтан оқырды коронавирус тарғанматын кіна деғатер оларын, деға дағаны әлбәқ жарып кей болуын сөбөбетті. Әді оныңық ағарды. Ең өті құты сұйу ден бағам бұлады есігін. Оттан хақа жақтырын үлеті қағандағаны бүппі, түбікті, оны барды сөргілді қотта бара тұрар болады. Бүгін туғы суе бұны, бүгін туғы түгі бұны дейін. Әрді кейеға туға мүті үләйін бір көстер бұлға? Хелді көстер. Үләй кейеға үлі көстер дейін. Үләй кейеға үлі көстер. Тұқ оған дүйреті яғам бан таңды. Тұқ барыда бар болдыға дейін. Одан жа ұтықты бұлда ақ көрешшілер ұсуымен Құлақанды құрғой баққа, тұқтаға құрғаққа, тұны құлғыр бұ таспытын ағылан берәлілер. Онан ча, құлғыр бұ сығаныры шөй болнақтыры шөй болнағады. Құлғыр
Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Финальная распродажа. Экономия 10, 20 и даже 40 тысяч рублей. Новая коллекция демисезонных пальто. 25 марта по 1 апреля. ДК Кулаковского. Свежая, сладкая, тепличная клубника из Приморья от 3 литров. Звоните 8-924-634-44-14. Алуроса акцияларын отутыз бригана Саха Республикатын отутыз бригана Российская Федерация Базбилитигар отутыз бригана көңілер гирге бар. Алуросан ологын 9-10 бриганын республикаға төлүйт. Компания республика бюджетін аңарын толорон Саха Серегер самай бөдөң нолок төлөтчіті болар. Манытағынан Алуроса республика социальный сайдытыгар. Сылайы 10 миллиардтан тақсас ол кубайы угар. Руда хостур компаниялардан соготок Алуросера акцияларын контролур бакета сударства базбилитигер бар. Күндө ага састак жоммут. Өскөтүн ырытыйбыт боллакытына бырагы жегитигер ыңырын. Ырыйдаккытына чугас жоммут иккине делегер кырынысы тагар таксасы жут боллактарына бутуунан каянда быраскы билдирин. Общественное местелерге сыджыман. Булгутчу илигитин сууна сыджын. Бырас нада буллагына сонно тута эриин бейгит эмтене сатаман. Бордуктан уанда эми чугас жоңутун эбетер социальный көмөс улуспатын көрдөгөн ылларын. Коронавирустары Дорубе Кырыстыулун министерствитин агыс линияты. Агыс, агыс сүз, сүз, 14-03. Улахан экологический бригинеттен тулар эбиттен түмүккет ийбитим. Олата бүгүн офсай кай мак бары едяна кедир овията олохпу жаахпу туруга кии иня елхаттан эксеси вэхэн кайтак тутухараттан тутулуктаа беттен бир офсай түмүккет ийдим. Онан болуна аныгы олохпутун тупсарар бытыгар дорубияны күйүддер бетигер. Офсайнан беге туладыр эйге бетін кыттасы ғымытын улары тақпытны рахататаны ғыденті түмікке тейдім. Офсайнан мені дөбіл бінен олық дейін, кедоруе дейін, кей бұ исейгеті органа, иструга туладыр тас айылқа онна офшаства эйген тұрғыттан тұтылар дейін. Олын тұқайын эйка духовна стейін. Олын тұқауын ол тұрғу білген беге промышленный сайдан тулалыр әргені химияны түйеден әлгетін көретін. Ол әлге қачыстыватын орытан тұрабыд. Оның бұ айылқасы ғаны келігі түйер әрге аналлақ үліне опсай атынан мен әкі духовына стейін аттыуын. Онына кейі бейтін олығын жылғатын салайынар үлетін әмей әкі духовнасы дейін аттыбын. Итек үлгастық бұрыстой дүгеттіққа. Айылға айылғыта дейбіт күрді бұл айылғыт. Айылға айылғыта. Толылыр әйгі айылғыта. Толылыр әйгі айылғатыттан, офшасты айылғатыттан үс
эйге холбоан баарар. Вот эти беге того эти некоэкологической кагалгалар гетексию пит болди ханыгыны. Того эти неке бегети идди бите ханалар. Обсейнан эти улуклаковская этерега дэлэ өй сана өй меи онна сүрахмек көре дем бар. Ол көддік беге анығы үйяға промышынны күйіскі айыннаран айылқабайын қоры тұханан айылқаны наға ұлғанық атағыстаты бұд дегенін әпті. Оны беге айылқаны ұры төбігілер бүт сүрақтарынан, тәбір сүрақтарынан, ғас сүрақтарынан таптыр өйіп балақтарынан беге айылқаны бүгін таптыр өт әмі соғымары ден құрттақ бұтынан. Оны беге атты өт бұл потребительскай сир ағыр обществу ден апты бұл бабатты. Онын ол обырағы оларытан айылқаға адятар өрір жарықтан оларыт яққанады. Ол дейлі ұлыс ұстук әпті. Оны оларытарға кейі өйін санатын оларыт яққанады. Ете проблеманы кейі үйәттен бірікәнен әветер жағылынан әветер өрілікционны қамдыны оран сетес бәккін. Кейбеті олар яқтақ? Кейбеті айылғыты олар яқтақ. Әте айылға атын сығыннақ, наоборот, айылғаны қарыстыр, сайыннарар үгі өскет яқтақ. Өтчоғына беге әрі бұйғана өт, ол үленімін опсай қолбан әтәбін экодухомынай даван, ат құт даван ден сақалы экодухомына стен оның бір өтті яқтын сәп. Кейі білігін ұлық исқағаны үлкі рүттіяқ. Бірінен материалыны сердіяғы ұлық бұл горизонталь. Оттан үлкіс өттінен кейі өйе духовынай бұл қалан күнәріттен тұтылықтақ. Кейі айылқы олары дегінен сақалар өбігілер біт үгестерінен күнгі сүгірер үтіе үгестіяқ біт таңыралақ біт. Ол күн оғылары бұд бейге. Ол үті өйді бүл олыс дерін науысыны ес қоғаннақ атын таңыралаттан ұратықта ден. Тоғыд етәген кейі ден үйнайы қарамай өйді ақ мәйілі ақ құрыңы. Ол ата күн сардан атыттан кейі үті үтілі тәқафосо синтез көметінен үйескен сайдан үйнен ағыр ұлықтақ бұд. Жәбілін, бұл наға чүгі қарачан сиянын келін ұлар. Жә, адын кеме жа? Зібелі. Қаджы сақы жанда? Аха. Қас астақыны? Пять. Мес астақында? Әхә кәлі? Да. Аха. Әхәғын, кәті әхәғын да, күйтіғын ұқтағын да? Аха. Зібелі, бүгін әхәтін кітті оқ күрдік оңыстың білімденен экранға тақсан олыс дұлген олар. Қалай әтші бұғытын өлелері бүккенісі? Мен сақа апшинатын қол бұғығын. Оны мен Хүбебес сыл салайын кәлім. Бұл Хүбебес сыл туалла. Оны әдір көленелерге эстафетаны түріетті бейді. Ол сабытия Балтырам өлейін ақ Новосибирскай үрдінен білер көстір бірағынығынан аста. Үшін айдарды бар әстер өрінің шөйді кенің білет әдіпеді. Дәхіл бұқ қаға бары? Түн өпсайынан статистика бұйтынан түнте 500 керінге қаға бар бұл оқтақ. Оғынан маран бәй-бәй бітін білістер біт тұтығар бұттан ағаяқ бұт. Оны үгіз кәл біт сақалары күтті шөйді тұта бісі бәп біт. Мен болағына 16-16 Қығатығыр өрінер студиянары әтуаққа наставник, куратор бұйтынан үлілен кәрлін көбілді. Әлбәк көлінен үйтін тағын. Онын беге әпшін әвет активнай шаға әдір үтчет студенческа үтчет болар. Ән күрдік академ құрыққа сақы үшін әдірі балырды? Сақы үшін әдірі балыр, ол егер мүйтері сағыс бұтты бұпусниктер балыр. Оның бары үші онайдар,
он на улахан гемсихиляхтар наука, он уровень, он на наука раз институт террор, ядерная физика, институт теплофизики, он на дата институт кадридлер, а не галбытинан и кривистю улахтар, он улах еще бывает так салханан. Мухантинин улахтар. Мухантинин улахтар. Вот я был чарапчатага, чарапчатан триттахан бей. Мен бәйім түріпті мұндағыттан түріттәқпін, амма берегіттен. Онна ете ағам өттіттен, ием өттіттен, мен түрітім дейін әрілі кірістейіні күттәй бәстәқ, кіне бірге түрәбіт бұрата күрақа бұрыс мен әхем. Ием ағата, ол ием өттіттен бігігі ақсы әтібіт, онна бігігі сүбәтпіт, оның тәкірінан, Болгур нелегнен чурапти улугнан тивестях, олейн мигин чурапти чакр, чурапти бочвата гражданина вон, чакр вонна Болгур нелег, эмия бочвата гражданина вон, дедал, дигнам мельта, олоктава нилети. Аннука, аннука. Энбен бочи Ураллага политехнический институт битерем Москвага магистратурны аган өссе химическая собака тие Новосибирске келен лебеди Мен специальный атомный вирахка физико-технический факультетка түбеген тұрауын. Ол түбеген мен атомный технология специалия боламарамын Новосибирской коракка ананан келен атомный заводка жәләбетім. Ол завод 1900-дан асыллаққа өскәбіте. Ол завод тұтылырғыр. Лаврентий Павлович Береп, маршал Кадамбезе Тириталан, ол завод. Военный саллах дедавите мен кеммер, тоғы детерген білген күйі 75 жылын билетері ұрабыт. Оттан бұ дегінен исқағынның өздетаққа күйіні билетері өппетір атта, бігі дегінен билетевіт әйләк кәм күйі кәндіне аға әйләк кәм 75 жылын билетері. Ондыке. Ол әйләк кәметері біт. Дойду ядерный куяға болар. Ол ядерный куяға тұппыт беге оборона, ядерный оборона бетерендерін білігін баттяңызды ақтываттар. Нар туақ привычка бұйтынан білден тұрар сәрі бетерендерін ақталар. Егоны көрекші, тені бігесе салғық бұйтса, білігін біге реклама тұқтыр болды бұд. Күні көрекшілер бі дегі ағыз 910-2019 сүрбекке 612-ден бігеге ватсапын нөмергер сүрен итылақ бұлақатын итылар оқытын сөп. Егоны көрекшке біге итылары беремет құрыйдары бері еқпет. Онына келер түйімек бітер де атомны энергетика біге сақабы сірігер сайдыытығар қайдық тоғыр олағы атом станцияларын тұтуты тоқ тұғалақтыры ол тұғының кәпсет еқпет. Онына бәғат етелі асналық бұлақатына күтті арын. Рейін қылғыз тұқты ұлға орады. Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33-13-28. Финальная распродажа. Экономия 10, 20 и даже 40 тысяч рублей. Новая коллекция демисезонных пальто. 25 марта по 1 апреля. ДК Кулаковского. Свежая, сладкая, тепличная клубника из Приморья от 3 литров. Звоните 8-924-634-44-14. Алуроса акцияларын отутыз бірігана Сақа Республикатын отутыз бірігана Российская Федерация баз билетігер отуттет бірігана көңілер кірге бар. Алуросан ологын тоғуғын бірігінін республикаға төлір. Компания республика бюджетін аңарын толырын Сақа Серігер самай бөдің нолық төлі өтчеті болыр. Маны тағынан Алуроса республика социальный сайдетігер сылайы 10 миллиардтан тақсас ол көбайы ұғар. Руда хостур компаниялардан соғытоқ Алуросәрі ақсияларын контроллур бақыта сударства базбилетігер бар. Күнді аға састақ жоммұд. Өскөтін ғырытый бұд болла қытна бір ағы жиғытығар ұңырын. ғырыйда қытна жүгаз жоңғуд иккене делегер кірінісі тағығар тақсасы жүуд боллақтарына бұт ұғынан қаянда бір асқы білдерін. Апшестіне местелерге сыджиман, бұл күтчу илігетін суына сыджин. Бұрас нады болығына сонны тұты әрейін бейіғіт әмтіне сатамаң.
Бордуктан уанна эми чугас жонгутун эбетер социальный көмес улуспатын көрдөһөн ылларын. Коронавирусу тары дорубе харыстылын министерствэтин агас линията. Агыс, агыс сүз, сүз, уан түет, нул үз. Күндік үрәтшілер біт біхеге өлебетін сағылығы біт, салғығы біт, оттон бұл бүгін біхеге сақаларттан бір бастақы атамшық, атамны промышленді сонына үнінің металлургиетін бетіреяне, Саха Республикатын айылға қырысты болуын тұйгына Йоган Егорович Максимовы күтті кепсете олар обыт бүгін бұл атамны электростанциялар опсанан аңдой дуға солталарын тұғынан, оны Саха Серегер қайдық сайынлар иқтарай ол тұғынан бүгін біхеге кепсете еқпет, онан кепсетеге күтті еқтің бағары болы ақатына білеген әрең келекетін сөп, түрденікке оту тағыс тоғын сетте бігігі студияға бар нөмер біт, оның сібәсті халар бұд, түліпен өтті бігігі істек біт. Оны тағанан WhatsApp кеме сұр ярың ағыз 9-10-10-10, 2-10-10-10 сүрбекке 6-10-2-ден. Деген Егорович, бұ жоғыс атамын электростанциялар аңдой дуға солталары қайдағы ден бүгінде бұд емекі көпсі тек қыра? Бігі атамын энергетін әйрақсығыға келдеріге Ам бастан Советский Союз салабыта. Ол бир салаттан билен турар атомны энергияны рас күрүңдөн туттуу болар. Осынан эти жоос атомны электростанциялар оңурга биеме пенедер бит. Этне аңды бара болан таркатары жаллар. Жеңден боллагына эти опыта ден туу ден. Бияка атомны ледоколлар, атомны флоттар үдәләтәктәрә, оның беге опыт хин улахан. Ол опыт кылығынан күдік тағаны бұл қанық барыр атамнай жедокол, атамнай подводный лодка. Это сылай электростанция жа болады. Оны қайттық тоғы меққа дейін бұл күйін линияны таддан теддіват опшанын Рахсерге, қайтық энергияны тездерге дейін вопроска проблемаға онына артиканы басып дейге бағылағыңы. Онына әте туғалақ салабығытынан барар, туғақ саңа тұту үйде барыта энергияты оқ табылы бат. Оттан опсайынан мен энергетика, атомны энергетика спесидия бол батақпын. Мен атомны техника баянына еттігір сүйен ақпын. Яқат идеялаға ұлақан специалист Анатолий Шемчев бар, ұлақанны құбастыр. Бәрі, әте туғаны бейқы күрәтші әрен кілі, білігін істек қыры. Дәрі күрәтші бүтін қолбоққа түрден екі тұтағыз тауғын сәтті студияға бар дейтілер. Істебі түті өке әні? Алло? Алло? Дұраба? Ағажар дұраба, етігін берер ба қалысты? Алло, түйеке әнен. Түйеке әнен? Еган Егорович дұраба, бұл жұрап кеттен үйбан мәтірі өстен үшкіз қыласқы бірге өрімет өләнінен адына қылағынен әребін. Иван Петрович өстен бірге өрімет өләнінен. Вон я ен, это Юлиана Кент, Кент тут того паре. Да, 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 по номеру. Вон на я бибиете, бери, бери, бери телефон. Я говорю, говоришь, это там не только ученики выйдут на где-то или на кто нас под Анатолий на еще человек, это ханны бара деревня, кра, бир только идем кра атомной станции на уран. Итинен отнан қатсеққы ғыптен түгін қайда ханығыны. Мақтық, ванны еқа дұрувені, ұғын ені, өсті дүлі ғынның олар еген. Мақтық. Сәп, мақтаны бұд Егор Петрович еті бітті, Иван Петрович еті дұ. Иван Петрович. Иван Петрович еқа дұрувені бағары қалылы. Оныттан бұл білеген етектің аспыт Анатолий Чемчоев қыз бидді қырын хелекке атомны станциялары тұруыран үлілетер тұғынан үлетінен тұқтиханы гінейден, қылғатан әттаққа?
Кылгатан эттэкка атты опцайнын техника нике бара турар, эти дегенен кескеллях дела. Ол гынан маран беге атомны электростанция тэн билер куттанар бритине лахпет Чернобыль кэнеттен. Урод академик капитца этэн турар. Атомны электростанция это атомная бомба, вырабатывающая электрической энергии этэн турар. Ол күддік, аны жоғыс атомны, бұл кәнігі кәңгі дегінен ұрыт атомны реактордары тұту арейді әте астағып болғаны, бүгін техникі ұлғанық сайдан безапасынай хоғыс атомны электростанциялары тұту нөхін балайды көйді бұд. Құттылы хоқ бар бұлға де? Да? Құттылы соқ болар бұлға де? Құттылы бе, оқытын туаққа безопасный хатер электростанциялары орамут арасы муктарга экспорт тута вот тепта. Оттан эти атомные электростанция, жоғыс электростанцияларга беге туақ бұт күттілі хоқ болудын, оттан эти беге атомные подводные лодкалары, атомные туақ ледоколлары, флоттары эрсер тут ну вот опыта көддіреш. Онан эти қайы сқал сайдыйта білін тұрар тұғалақ. Онан оны кейі күттанара дейін теп чисті психологи кескі күттанара. Эбілігін болағына қолабыр тұғақ аварийны ситуацияны тағарбат кәқтағыры болағына онта күттанам маққа танар, күттанмат надаты оқ, күттанар. Онна анығы системелер барыта ете түгір ұлғанық тол күйдінен оғырлалылар, әрелі ақтар. Онын ете өт түгір ұлғанық әдеттен эмоцияны қачайда баққара, диннақ техника хем бен инеке хайда тұрар. Оны өйен, онна надалақ, ұлыс надалақ сыйларға тұттылары нада. Я не говорю, что сюжетчик это делает, лишь научник в гостях мне хвилиган дает. Я не говорю, что как это делать, кара. Опа. Я не говорю, что мне, кетан кабисера, че он не говорит, че вид. Я гадает им багарар. Да не стих кара. Манек тинна. Ага. Бахалста. Эти фильмы хобату вид барган. Это какие ханен? Эхиллер. Блин, келига. Jara istemen. İstemen. Ne kadar ya? İhiller doktor. İhiller İhiller filga vargın sanar sanar. İhiller doktor. İhiller et. Ne kadar maksat? Bireme bal. Ya bu İhiller de. Саңара неге бағалысты көрәйтші бет, олақ ехілдер дөдені ипаққан күтан көбіз. Бір емені. Аха, баба. Сөп. Көрәйтшілер бет, бағалысты әриян кәлләққетіне олақ ғаңарын келін барын. Манна хен бір істе бет, әге істеғат дөден телевизоры істе тұрағат, он тойгу қойтан келер. Эти агаделер келектер эти ника, вон они говорят, говоришь, салгих пут. Это че атомные станции, че вот сапками бухурьялорын көрөбүтчи. Саха херигер тох сайдытыгар хайдах жайяхтары ба атомные электростанцияны беги жоғыстыры хол бадық путына. Беги гаттан эти сахал гаттак кадибит тибесиригер каннама олыс надалақ точкаларга тоғалақ болуын сөп. Оттан беги баллана тях айствотан улустар валлах бутти. Промышленность бут, эти основном промышленность сайдыга туалах, онна эти кра жоғыс дегитті, жоғыс электростанциялар бүдден тұрар мене дүрбінен рақты цилин лоқтақтырғыр, онна уот энергетик бетсірігер көмілігер болла бүдден тұрар туалах. Ото күтталлақ болу дейістен қалбат түйден ұйталар әйті ватсапқа күрдіқ? Күтталлақ болу дейін барытаттан ол әме беге ол оны қатшы-ятшы специалистер культураларыттан, әтергері соғастарыттан, онына
технологияны барылырыттан тұтылар болады. Барта человеческий фактор ден бар бұдды. Ол күддік. Ол онның қақатен айылқаға үнін бұрағылығы лақтымығар түгіда кестәвәкке барытын әддеттен сәретен көрін білейін мониторин ден бар. Барытын кетен көрін, барытын білен. Осы оны сатан тұғанна қатуақ барыты шүй бау болады. Ата хатава тахна тох. Ата елга куттала хохта. А елга жоғыз электростанция куттала минимум. Онна эти кенелер брагарта вохторун уга салгынга церкя бұлға арта вохторун бейдара қараян қатияхыр тақтарына білен тұрар куттала крабулуа. Онна тохта куттала хохтен хуа. Барта куттала. Онан итини бартын бея херенен тутуннаан харахатанар булла. Беге эмоциятни нардас тирен вохта вохти тура жарбыт сатаммат. Аны бейби поллана оңрон тарар промышленна сайыннара гаджа бир саланы кайбака жават. Онна билен турар онны хирерге ме улахан корсун сана онна билен турар аныгы техника хардырахтах буллади. Яғни көрсеңіз, осы бұл өлең тағынан те экскулях өлексөйі, олың қону, саха историетін үйретедер екен. Не тоқан алақын? Экскулях өлексөйге мен лоханның сүгіреймін. Мен кенене бейін асылла қазақа әріттен бар бұтым. Ол кімге экскулях өлексөй ата ола олақ кестелен керетеді. Мен тоғуын екі ұлаққа әте Георгий Прокопьевич Бахарын өңетінен, күні үлетінен өксекуляті дендерігі күні ұрғылығы сұлақан. Ол кәмттен дәте нөтчелі мен күні интеллигенция ұрғын ақпытым. Ол ағам барын хамы өйдәуіт тұлым ден культивизация ден. Барыты. Кері барыта культура культивация ден тұлы дүр. Культивизация ден тұл қанны дағыны хуақ әте саңа философская категория на кинекилеббите. Он там из Сахарам барана джавитим культивизация на барбатеви пиндиен, культивизация на кинетентурар. Бег Сахалар единственным рациональным средством нашим является культивизация и слияние с русским не. Вот это кеги нуча народун кометунен культураны үйрәтәрбәтте. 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 Себебегені көрісі, кірдік ұрауына лап күрдік бітәрді, түмікті әтебет, беребет бітті, әте кірдік нүттен ұрудың кітті ұнтылымыз культура бұтын үйді әсі үйрәтәрбәтті хайнарықтәрбәтте. Оның бүгін әнәппет тілің бігі кәнчәрі чаппытығар әме өте қолбур болуға, оның әйеқа дұрубені бағара бұд. Үрі даңы бұ күрдік жергел болаңын үлелер жергер. Кірсі, қадерді ауытты, беребетін түмікті бітті.